Markanes Läpik, palju on 7-0 võit lõpuks, päris suur tulemus. Vist enesekindlusele ja sellisele meeleolule väga hea, et siin kõik nende, mis vahepeal toimunud on, et nüüd kõik on väga mõnus õhtuke. No muidugi, eks me selles suhtes iga mäng ikkagi anname endast maksimum ja mängime selle maksimum tulemuse peale. Täna oli 7-0 ja muud ei olegi. No sa täna ise tuubeldasid oma selle hooaja väravate salda, enne oli 2 väravat, nüüd 2 juures, kui palju head meelt ja rõõmuse endale teeb? No muidugi, selles mõttes pikka aega ei olnud löönud nüüd ja eks siin on neid raskemaid perioode vahepeal olnud ja võibolla ei ole leidnud seda väravasoont nii hästi, aga loodame, et nüüd läheb aina järjest paremaks. No Floras seal edurivis päris korralik konkurents on seal Rauno Allikud, Sergei Zenioffid, rääkimata Koskuritest ja meestest. Kuidas sa ise tunnetad seda konkurentsi, mis teil seal ründeliinis valitseb? Ma arvan, trennis on selles suhtes selline väga hea andmine, et see mõnus konkurents, aga samas kõik on ka toetavad ja selles suhtes aitavad üksteist. Et ma arvan, et see ongi nagu enne kõike see, mis meid nagu koos edasi viib. Mis sul endal tuleb teha, et see koht nüüd endale jätta, et esirinda olla Floras? Jätkad samamoodi, iga mäng 2 lüüa. Kuidas praegu sul enesetunne on? Sul on olnud tervisega probleeme, nüüd oled saanud püsivamalt mängida, rohkem neid minutid on siia alla tulnud. Kuidas sul praegu see enesetunne on, kui lähedal sa oma tippformil oled? No ma tahaks öelda, et varuks on veel nii mõndagi, et see läheb aina paremaks järjest ja loodetavasti sellel hooajal juba näete ka selles mõttes seda päris mind ka rohkem. Aga täna 2 väravat kirjas, võistkonnale ka suur võit, vist on väga hea tuju, millega nädalavahetusel vastu minna. Absoluutselt. Aitäh nende jutust, palju edu. Aitäh, kõik jääd.